Belai no hambai chini joto media takhuk songno. Chwng to tini belai no tongthokjak. Ang puila teibo hambai ma rwo chini ha bisingo tongnaisano. Hwnkhe tei masa Khebukti. Khebukti no bo hambai ma rwo. Norokni kebengmani bisingtwi chwng tini permanent solution mankha. Tiprasa thansani bai man ya do. Borok kebengma bai se manphu abo. Tak borok khe sawnai ta. Am bai khe ma sata borokno. Abo hwnkhe o duniani abla. Ha bisingni pekhak phainai rok. Tei kwbangma tongo. A jaga lama kokoi tongnai rok. Tini borok logi o tongnai rok ta. Haino tongnai baksa kwbangma tongo borok rok. Borok bo tini khe public o phai kabra glak. Toilet bisingo thangwi se kabana hai ma tongo ang. Tei koyek din ha hwnkhe borokno duri ring bai se ma rwtugano a borok rokno. Hwnkhe borok to haibo laisinani kok kwrwi. Phaidi norok bo Tiprasano, chwngbo Tiprasano. Abono chwng tini kaisano proman. Agi bui jotono chwngno sao. Bubagra thokaina phaio, rangni lub kwbangma sajakha, siljakha, musujakha, kuljakha, ha? Jutani mala kanrwjakha. Chini Tiprasani bai choba khaimani bisingtwi. Haiphano tini abono proman rwkha je Tiprasarok thansa tongmani bagwi tini permanent solution mankha hai se. Ang teibo koinani muchungo chini Tiprasarokno. Tongmano Tiprasarok mo hai khe thansa khe tongwi mankha hwnkhe 2025 phainai bosoro teibo chwng sanai hai ang ma tongo. Aboni bagwi bubagra chwngno kaisano message bar bar, bar bar, bar bar rwi ma sao. Ani kwbangma news bai rogo norok nukha na. Joli o hai se. Tiprasa dophani kebengnai borokno khe chwngbo nai manyo. Tini ang tabuk ang Suraj Debbarma, ang kunu bepar ya. Ani khwna phano langma chothwng ang tei kunu wana liya. Tangwi at least permanent solution manphuru le ang present tongkha hai se. Abono ani kaisa muitu toroknai ang abo poito khai. Obono omani ani muituni mari tongnai. Ang uansugo buphuru o din phaiwi tini mokolni mukti ma kwlai khe ba. Tini joto lukurok tangwi mokolni mukti kwlaiwi bagurumba sai ma mwsalai khe ba. Jotono yoknani muchung khai se. Phiya ba o yoknani muchungma jagano khoroksa khoroknwi Tiprasa rok, jara ekdom dirty politics thwngnai rok, kisisa chair ni bagwi nijini bubagrano hamung siniya kok sawi kobor kwai sini swnam khai se. Baksa baksa to bubagrano thwidi point hwnkha. Abo kebo ya. Bwskango bo tabuk hwnkhe bo suicide khaina ma thangano bo. Bai khe khwnao norok tai koyek din khe phuadan bithi chai thwikha po hwnwi. A 3 foot no. A 3 foot no norok khwnao no. 3 foot da ka kai abo chinta ang 1.5 foot ba 2.5 foot rok swkang bo. Luku bone koda jat bo khe. Bo tei koyek din khe norok khwnao no. Reboti bai ha bisini pekhak phainai phuadan chakhani khwnao norok naidi. Eba khe o rubber galokmani acid chalai nwnglai khe bono khwnao no. Aswkno lachiya hwnkhe to chaglak, phiya ba lachima gwnang khe to borok chao no hai ma tong ta. Ang khe kainai norok tabuk thwi sidi hai se. Acid nwnglai phuadan chai thwibai se norok tabuk. Hambai.